Ballon, Doktorträume von Stiftung Theodora, das Maskottchen von den Verkehrsbetrieben Biel und natürlich viele enorm motivierte Kinder. Das Festival du Film Français d'Helvétie ist lanciert. Wie alle Jahre sind die Kinder am Mittwochnachmittag gerne gekommen. Beim Eingang erleben sie den Zauberer und dann gibt es für die Französischsprachigen den Film Le Pharaon, le Sauvage et la Princesse. Tu vas nous raconter quelle histoire? Celle que vous voulez. Je voudrais qu'elle se passe en Égypte. Non, au Soudan. Non, au Maroc. Non, en Auvergne. Ceux qui n'ont qu'une histoire n'ont pas beaucoup d'imagination. Une histoire d'abord avec une femme. Non, d'abord avec un homme. Avec des costumes. Des bijoux avec une balle rouge. Non, des beignets. Faites-moi goûter. N'importe quoi. Mais arrêtez! Elle peut pas raconter tout ça. Mais si! Vous me donnez des idées. Und für die kleinen Deutschsprachigen gibt es im 2022 eine Premiere. Wie geht's euch? Gut? Ja! Ich denke, für einmal probieren wir etwas Neues. Und zwar, ihr werdet ein schönes Dokumentarfilm sehen über ein Eichen. Und zwar mit dem ganzen Leben, was passiert rund um den Baum. Und das ist absolut fantastisch. Ein Dokumentarfilm ohne Kommentar. Nur die Natur und wer darin lebt, reden. C'est un peu la course aujourd'hui là. Vous avez une urgence? Am Abend vor Voreröffnung gibt es für die Erwachsenen Drama pur mit «Le sixième enfant». Es ist die Geschichte von zwei Pärchen. Der Frank und Meriem sind arm und haben 5 Kinder. Die 6. ist unterwegs, aber sie können die Verantwortung für das Baby nicht übernehmen. Der Julien und Anna sind Anwälte und sie können keine Kinder haben. Was jetzt kommt, ist eine besondere Abmachung. Pourquoi il est pas venu votre mari, là? Parce que vous êtes son client, il est beaucoup trop exposé. Mais pourquoi vous adoptez pas un petit normalement? Parce que c'est un Der Regisseur Léopold Legrand und der Schauspieler Damien Bonnard sind heute unsere Gäste. On fait du mal qu'on va en enfer. Das ist euer erster Spielfilm. Er basiert auf dem Roman von Alain Jaspard, «Pleurer des Rivières». Habt ihr euch für die Verfilmung entschieden, weil er 2 Lieblingsthemen von euch behandelt, nämlich die Kindheit und das Verlassenwerden? Oui, c'est en tout cas quand j'ai Ja, das stimmt. Als ich den Roman entdeckt habe, bin ich auf Inhalte gestoßen, die mich berühren. Themen, die ich auch in vergangenen Kurzfilmen schon aufgenommen habe. Die Kindheit, das Verlassenwerden oder die Abstammung. Aber am meisten berührt am Roman hat mich der Werdegang der weiblichen Charaktere, besonders von den beiden Frauen rund um das Kind. Et je pense que ce qui m'a touché dans le roman, c'est la trajectoire, notamment des personnages féminins et de ces 2 femmes autour de cet enfant. Ihr spielt in diesem Film der Frank, ein Altwarenhändler, Vater von 5 Kindern. Die 6. ist unterwegs. Was hat dich an dieser Person berührt? Moi, c'est pas les personnages qui me touchent, c'est les histoires. Donc, ma partition personnelle, elle me... Mich berühren nicht Personen, mich berühren Geschichten. Er versucht, mit beiden Beinen im Leben zu stehen. Er macht alles, um möglichst perfekt zu sein. Und gleichzeitig will er für alle da sein, die ihm etwas bedeuten. Cette espèce d'homme qui cherche à être droit, à être droit dans ses bottes, et qui essaye qui fait tout pour être irréprochable et en même temps être présent à tous ceux qui comptent pour lui et tous ceux qui comptent sur lui. In einem Interview sagt der Léopold Legrand, dass er euch für die Rolle genommen hat, weil ihr das richtige Gesicht für das habt. Eins, das vom Leben gezeichnet ist. Ist das für euch ein Kompliment? C'en est un, clairement. De toute façon, Gut, der Boris Vian hat schon gesagt, mit 40 haben wir das Gesicht, das man verdient. Aber ja, ich nehme das als Kompliment. Man muss aber dazu sagen, dass man für einen Film mein Gesicht schon noch ein bisschen hässlicher gemacht hat. Mit Narben, mit blauen Flecken und komplett bin ich auch noch ein bisschen. Des cicatrices, quelques pains dans la gueule, je boitais un peu, voilà. Non, mais en vrai, c'est ce qui était important. Pour nous, dans cette incarnation, aber was für uns beide wichtig war, ist wirklich die Welt der Reisenden kennenzulernen. Der Damien kommt ja nicht aus dieser Welt. Und das Leben von aussen, das Leben als Reisende, das zeichnet das Gesicht.
le visage. Et je trouve que Damien, il a ça en lui, mais probablement parce qu'il a vécu. Ja, und das bleibt. Es ist das Gleiche, wie wenn man mit der Hand arbeitet. Die sind auch gezeichnet von der Arbeit. Manuel, quand on n'est pas, ça s'imprime. Je suis plutôt un manuel. Monsieur Meyer, vous dites? Franck, oui. Oui, maître. Monsieur Meyer est là qui souhaiterait vous voir. Excusez-moi, c'est un peu la course aujourd'hui, là. Vous avez une urgence? Voilà, avec Myriam, on a un problème. Elle est enceinte. Ça va faire 6. Ils vont faire quoi du coup? Elle va avorter? On voudrait le donner. Je me suis dit qu'on pouvait peut-être s'arranger. Vous arrivez pas à en avoir, enfin, c'est mal foutu, quoi. On s'est juste dit qu'avec vous, le petit sera bien. Vous savez ce que vous me proposez, là? Ça s'appelle du trafic d'êtres humains. C'est puni par la loi. Excusez-moi, j'ai une commande pour Joséphine Ojewski. C'est pour elle, merci. Tu peux y aller. C'est bon, Sushi. Je crois que c'est pas ta place ici. Madame, bravo, un lourd. Vous êtes chaud ou pas? Tu fais quoi ici? Je suis en train de gratter un texte, quoi. Je fais du rap. Allez, fais-nous plaisir. Rentre dans ton quartier de merde. Vous pourriez me communiquer les coordonnées de la personne qui a effectué cette livraison. Ça vous dirait un petit exercice de chant? C'est quoi l'embrouille, en fait? Vous savez ce que mon père me disait? Chaque colère est à coup de vieux. Chaque sourire est à coup de jeune. Je veux que vous sachiez que ce voyage en taxi avec vous a été une belle course. Ça vous dit d'aller vous taper la cloche? Oh oui! Tout compte fait, on sera pas là avant une bonne heure, voire deux. Hein.